athi amathunza kunaba. Ilanga lisiya kusithela, imibombo ijongise ngasekhaya apho sawufihla khona intloko. Athi amaxethuka neenkqwithelo zakusibetha endleleni, sikhangela igwiba lokusithela. Zithi iindudumo zakuqaqeza imibane itshawuze zizigqume ezikhanyayo. Sithi sakufika isithokothoko sobumnyama, sikhangela apho umsobomvu uyawuphuma ngakhona. Uthi imvula zakuna, zidumbe zezintshula izityalo, ziqhakaze zithembise kuba zakugxotha ikati eleliziko. Imizamo yokunkcenkceshela nokuhlakula inika ithemba eliphilayo kusapho liphela. Zelithi lakubalela, zibuye zibune, zitshabalalo komququ phetshetwe ngumoya. Ebudeni bendlela ekutyhutyhatyhutyheni, imizamo yam yakuphela. Ndiya kusuka ndiye kubawo, ndithi kuye, Bawo Ndonile, athi unyana wolahlekwa kuzibona ukuba ilizwe lakwaphalaphala limyolele, azabuyela ekhaya. Elityendyana lenze njalo nalo, umzamo liwuzamile. Gqatso lwendlela ebeyilelwe yona uyihambile, kwaye nogqatso lomlinganiselo wakhe ulufezile. Umhlaba ubuyela kumhlaba, aze amathambo abuyele kwingqokelela kaHezekile. Moya wona uze ubuyele kwele mimoya, uze udibane nezihlwele ube livumba elimnandi, ngoba yena uyolelwe uhlele entendeni yesandla sikaYehova. Lukhanyiso lwekhaya ngoba uyakuhlala njalo ekhona ezintliziyweni zethu, nakwimbali ukhona kubanyatheli bendlela. Lowo ke nguAthabile Nzanzeka, umfo wakwaMbanjwa. Hamba uhambe ke Thole Leduna, hamba uhambe ke Mavuso, Gebane Mxinwa, ngoba isitye